maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv njiec taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz. Tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix haih jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh, laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux yietc Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Tov dengv mienh lunx dienx taaih zorqv yieqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, yaac tov zorqv yieqv ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng, tov zorqv yieqv Guei Sen fin-saeng caux naaiv wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yaac tov zorqv yieqv yietc zungv mienh muoz-doic ih zanc wuov mbuo Haiz ndau wuov Fu-Sux fin-saeng nyei internet mv nangc longx fai? O, fin-saeng aac, yie mbuo mv haiz mingh nyei qiex mingh oc, fin-saeng. Mbuo haiz ninh nyei qiex nyei fai? Mv haiz loh, fin-saeng aac. Aengx ninh nyei, Fu-Sux fin-saeng nyei fangx da'gaang mingh. Ninh mv haiz mbuo, tov zuiz oc, tov zuiz mienh muoz. Hnangv nor se tov zuiz mienh muoz oc, ndau wuov zuov dangh ndau wuov Fu-Sux fin-saeng mbenc dangh ninh nyei ndau wuov internet nyei computer longx deix. Ninh naaiv hnangv daaih ninh aengx nzuonx mbuo zuqc ih muonz nor mbuo bun ninh dorh qorng nor, ninh computer yiem mingh dorngx nor haiz daaih internet mv nangc henv, benx ninh zorc jienv ninh. Nor se tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz. Longc hnyouv haic nzuonx aengx duqv daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih lingc jienv mienh lunx mienh. Ih muonz nor se ndau wuov maaih Li orqc, kov loqv dorng liuz jaa, se jangx caux ninh gorngv waac nduov se mingh nziaauc nyei gaengh ziangx orqc. Ninh mbuo mingh hopv mueiz-dorngh caux gaengh ziangx nor, gorngv liuz nor, jienv ndau wuov aengx caux jienv ndau wuov Wuonh Sen nor, ninh za'gengh oix daaih gorngv mv baac ninh zuqc doqc sou. Hnamv daaih nziex taux norm hlaax dorng 4, 6 hlaax ninh haih nzuonx daaih fai orqc. Ninh nor se mbuo zuov deix ninh, zuov deix ninh la'haaix. Hnangv nor fu-sux fin-saeng nzuonx daaih nor, fin-saeng aac, aengx bun ziangh hoc meih dorh jienv mbuo mingh oc. Cingx jangx meih nyei computer hnangv nor gorngv da'mbienv fai bueix m'njormh mingh naaiv, meih qiex haic mingh. Ninh naaiv ih zanc nzuonx daaih nor se, ih zanc mbuo duqv nyei orqc. Ih zanc naaiv haiz oc, ih zanc naaiv haiz gaengh bun ziangh hoc meih oc. Internet fai mv nangc benx. Hnangv nor, borqv jienv mingh oc. Ih zanc mbuo juangc jienv norm jiu tong deix. Hnangv nor mbuo nyei guanh yaac fih hnangv nyei juangc jienv caux mienh muoz-doic jiu tong deix oc. Naaiv norm hlaax benx naaiv da'nyeic norm leiz-baaix yiem naaiv Janx-Zei Guoqv naaic, dunx naaiv norm leiz-baaix daaih benx wuov tongx nimc diex maac nyei hnoi waac. Hnangv nor liuz yie mbuo yaac fih hnangv nyei, tov wuov Kai Fuqv fin-saeng mbuo jiu tong deix, mbuo tongx nimc mienh gox mienh mingh ndaangc. Hnangv nor mbuo jiu tong deix caux wuov mienh muoz-doic mangc gaax jiex daaih, yietc norm leiz-baaix jiex daaih fin-saeng zoux nyei gong fai fin-saeng maaih haaix nyungc oix dorh daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic fai? Tov junx ziangh hoc bun fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, fu-sux fin-saeng laengz zingh camv. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix zoux da'hingv gong nor se mv hiuv duqv gorngv haaix norm gong fai nyei haaix gong camv gorx, mv hiuv duqv gorngv haaix norm, gorngv haaix norm horpc fei, gorngv haaix norm gauh horpc fei. Gorngv waac zuqc gorngv dorngc. Ih hnoi nor ndau wuov, weic zuqc a'hnoi se zoux gong naaic haaix kouv nyei, nor nzuonx daaih naaiv yie bueix m'njormh nziouv nyei, bueix m'njormh nziouv nyei liuz naaiv, bueix dangh haaix ninh nyie daaih mv haih m'njormh nor yie ndau wuov nyei janx-doic ninh gorngv haaix zanc meih bueix m'njormh nor nyanc norm ndie oc. Norm ndie naaiv, weic zuqc norm ndie naaiv ninh mbuo cuotv guoqv naaic ninh mbuo ziangh hoc tiuv nyei. Cuotv guoqv mingh nor ziangh hoc mingh tiuv mingh nor ninh mbuo nyanc norm ndie nor bun meih sin mau bueix duqv m'njormh nor. Naaiv yie hmuangx hnangv daaih m'njormh nyei daaih taux mv gaengh taux ndortv muonz lorqc. Liuz nor mv haih m'njormh nor yie, o, yie muangx daaih janx nyei janx-doic lorqc, hnamv daaih yie nyanc norm ndie mingh. Liuz nor m'njormh longx gorx, m'njormh longx gorx liuz nor ndorm jiez sin daaih zungv juqv norm lengh lamh taux sienc norm aqv. Nzaaux sin liuz mingh zoux gong. Mingh zoux gong mv baac naaiv m'nqorngv m'njormh nyei, m'nqorngv nyie. Sin nyie daaih mingh nyei mv baac m'nqorngv m'nqorngv-famv caux m'njormh nyei. Liuz nor ninh taux haaix zoux gong naaic, caangh laangh gong la'haaix, ei gengh haiz m'nqorngv-famv nangc zoux gong aqv. Liuz nor taux ih zanc daaih mv baac haiz mangc ndongv deix nyei. Nyanc nyungc ndie ninh donv zuqc mbuo mingh, donv zuqc m'nqorngv-famv. Mv nyungc ndie nor zoux bun mbuo m'nqorngv-famv hnamv camv nor bun mbuo hnangv gorngv hnyouv dingc nor mbuox m'njormh duqv nor nzunc baav ninh gorngv m'njormh camv mbuo hnamv ba'laqc m'nqorngv-famv zoux gong camv haic. Nyanc liuz norm ndie, ih zanc norm ndie zungv zaamv gaengh nzengc oc. Se nqemh jienv m'nqorngv nyei gorngv waac mv baac haiz dorngc dingh dorngc deix nyei. Jiex daaih norm leiz-baaix nor se gong camv deix nyei oc. Yie mbuo mbenc jienv mingh wuov jiex Zingh Haiv Saengv oc, mingh wuov jiex Zingh Haiv Saengv mingh ndau wuov njaaux mienh zoux dienx taaih nyei gong lo haaix, yaac aengx lorz mienh daaih caangh laangh gong lo haaix lorz mienh daaih zoux naaiv ndau wuov dienx taaih nyei biauv, dienx taaih nyei ndau wuov dorngx oc. Liuz nor yaac aengx caux jienv caangh laangh gong taux yie mbuo lungh ndorm zanc nor se caux Meiv Guoqv wuov bung se benx ndau wuov gorngv lungh muonz zanc nor caux jienv caangh laangh gong lo haaix oc. Caangh laangh gong nyei jauv lo haaix, caangh laangh gorngv mbuo nyei dienx taaih se hnangv gorngv 3 hnyangx wuov ndaangc yaac caux aengx 5 hnyangx wuov ndaangc naaic mbuo dienx taaih hnangv haaix nor oc. Mbuo oix bun ninh hnangv haaix nor lo haaix, oix zoux haaix nyungc cuotv yiem 3 hnyangx wuov ndaangc caux 5 hnyangx wuov ndaangc nyei dorngx lo haaix, yaac aengx mangc taux ndau wuov mbuo nyei baamh gen tiuv yienc ndongc haaix nyei siepv. Liuz nor mbuo hnangv nor haih zipv duqv hingh, mbuo zuqc hnangv nor haih tiuv yienc mbuo dienx taaih nyei gong. Dienx taaih se hnangv gorngv wuov ndaangc nyei mienh hnangv haaix nor, norm ziangh hoc mienh se ninh mbuo zuqc mingh taux haaix norm dorngx, mbuo oix zuqc mingh taux haaix norm dorngx lo haaix jauv lo haaix. Nor yie mbuo maaih janx mbuo maaih cong-mengh nyei, ninh mbuo caux jienv mbuo za'gengh caangh laangh taux naaiv deix gong lo haaix. Weic zuqc yie mbuo hnangv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei dienx taaih. Liuz nor mbuo zuqc hnangv gorngv daav za'eix mingh ndaangc deix, liuz nor dangv jienv haav jauv zunh kuv fienx nyungc. Mingh ndaangc deix dangv jienv jauv zunh kuv fienx. Mv zeiz gorngv kungx zunc nqaang mingh nor zunc maiv zaaic. Mbuo zuqc mingh ndaangc deix, liuz nor mbuo haav, mbuo mingh ndaangc deix haaix nor haih zoux Ziouv nyei gong fai haaix nor haih tengx mienh fai haaix nor haih zoux haaix nyungc la'haaix nyungc. Ih jaax lungh ndiev tiuv yienc siepv haic. Naaiv mbuo zuqc hnamv daaih wuov ndaangc ih jauv hnangv nor. Hnangv gorngv ih zanc naaiv mbuo buatc wuov AI oc, AI fai, mbuo mienh AI naaic mbuo mienh waac heuc hnyouv naaiv hiuv nyei fai? Mbuo mienh waac heuc orv orv naaiv haah. Orv orv, ninh gengh orv orv. Naaiv ninh za'gengh goiv haic. Ninh naaiv ih jaax lungh ndiev naaiv daaih bieqc jienv norm AI mingh liuz taux 3 hnyangx 5 hnyangx naaiv lungh ndiev naaiv hnamv daaih AI za'gengh zoux gong aav lamh duqv 100 gouv nyei nyungc. Liuz naaiv norm ziangh hoc naaiv mbuo mienh zoux gong zoqc njiec, bun jaa-sic zoux gong camv faaux. Liuz naaiv mbuo hnangv haaix nor haih dorh mienh fai haih zunh kuv fienx bun mienh nyei jauv la'haaix. Mv zeiz gorngv hec jienv mingh, mv zeiz gorngv hec jienv mingh. Ninh benx aqc jienv mingh, aqc jienv mingh, aqc jienv mingh. Mienh mangc piex Ziouv Yesu fai kuv fienx fai Ging-Sou zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec, mv zeiz gorngv camv jienv mingh. Naaiv sienx Ziouv nyei mienh yaac sienx aqc jienv mingh, aqc jienv mingh. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux deix ziangh hoc naaic mienh ziouc gorngv, ninh mbuo mv oix sienx Yesu, ninh mbuo oix sienx ganh, sienx cong-mengh nyei jauv. Cong-mengh nyei jauv, weic zuqc wuov ndaangc cong-mengh nyei jauv za'gengh camv, hnangv Ging-Sou gorngv cong-mengh tiux mingh tiux daaih wuov. Taux wuov norm ziangh hoc naaiv za'gengh cong-mengh camv haic, mienh zungv mv qiemx zuqc, mv qiemx zuqc haaix dauh, mv qiemx zuqc dieh dauh, yie mv qiemx zuqc meih, mv qiemx zuqc yie. Dauh dauh zungv daaih hiuv, oix hiuv hiuv mingh haaix ndau haic siepv, zoux hiuv haic siepv, laanh ganh haih zoux nzengc nyungc-nyungc. Liuz nor wuov norm ziangh hoc naaiv za'gengh baamh gen aqc duqv yiem haic. Naaiv se yie mbuo hnamv taux deix jauv naaiv camv nyei. Se laengz zingh oc, laengz zingh fu-sux fin-saeng gorngv waac ndaauv haic, tov zuiz oc. O, laengz zingh fin-saeng dorh daaih bun gorngv deix waac bun mbuo, bun mbuo mangc taux dongh wuov fin-saeng mbuo nyei mouz deic mangc mingh, zingh jaax mangc mingh, za'gengh mangc mingh, mingh duqv go haic lorqc. Laengz zingh fin-saeng camv oc. Hnangv nor nzipc jienv mingh aengx tov Guei Sen fin-saeng oc. Guei Sen fin-saeng gorngv mbuox deix mienh muoz-doic gaax, yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux nyei gong fai fin-saeng oix gorngv haaix nyungc mbuox mienh muoz-doic, tov juv ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fu-sux fin-saeng. Aengx yietc nzunc oc, tov cuotv yietv fin-saeng kaeqv, fu-sux fin-saeng caux muoz-naaic oc. Gorngv-fiqv haic ih muonz nor se mbuo maaih biei dauh hnangv, yietc gau nor mbuo maaih juqv dauh oc, maaih siec dauh oc, maaih jienv liemh fin-saeng kaeqv nor mbuo maaih siec dauh. Liuz nor maaih Wuonh Sen oc, Wuonh Sen hnangv jang fin-saeng kaeqv nor gorngv wuov, ninh ih zanc nor ninh mv gaengh duqv daaih aqv, hnamv daaih oix zuqc liuz naaiv hlaax nyieqc mingh. Haaix zanc ninh wuov saaix ziangx ninh horqc dorngh nyei sou liuz nor ninh cingx daaih duqv bieqc. Maaih Mbuo Doz fin-saeng oc, Mbuo Doz fin-saeng yaac mv duqv bieqc. Liuz Li nor, Li nor ih zanc nor ninh yaac mv duqv bieqc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix se yie mbuo jiu-baang doic duqv mingh caux Li oc mingh houc ninh gitv huon nyei hnoi. Liuz ninh dengh dorng jaa daaih liuz ih zanc naaiv ninh yaac mv gaengh duqv daaih. Liuz nor mbuo maaih fangx maaih video nyei mv baac weic zuqc ninh mv gaengh daaih nor mbuo daaih mv gaengh bungx. Liuz liouh jienv taux wuov norm leiz-baaix nor ninh daaih nor, mbuo mangc bungx oc. Liuz nyei gong se hnangv yietc gau wuov lorqc se mbenc Ging-Sou lo haaix caux jienv dorh fu'jueiv lo haaix hnangv oc. Liuz yiem jiex daaih norm leiz-baaix nor yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv mingh gorngv deix kuv fienx bun taux mbuo Iu-Mienh, bun maaih dauh muoc oc. Liuz ih zanc ninh duqv zipv Ziouv daaih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Liuz yie nyei se nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Liuz tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng jiu tong bun mienh muoz-doic juangc jienv muangx, juangc jienv hiuv. Hnangv nor, aengx juix ziangh hoc bun muoz-naaic oc. Laengz zingh fu-sux fin-saeng, tov zorqv yie yietc zungv fin-saeng, Kaifu fin-saeng caux jienv Guei Sen fin-saeng, aengx taux caux jienv mienh muoz-doic dongh mangc jienv dienx taaih oc. Yie ganh laengz zingh Tin-Hungh yiem Janx-Taiv bung nor, yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih yie mbuo duqv dingh gong, zoux gong nyei mienh nor duqv dingh gong biei hnoi, biei hnoi, yie mbuo ganh haic nor se lauh nyei biei hnoi. Liuz yie mbuo zuqc, yie duqv mingh hitv kuonx, saau nziaauc deix caux deix yie nyei nyei dorc. Yie mbuo mingh duqv mingh hitv kuonx deix wuov ndiev koiv. Yie ganh nor haiz longx hnyouv haic weic zuqc zoux gong, mbuo zoux gong nyei mienh naaiv mbuo zoux gong lauh, lauh yietc hnyangx fai ndaamv-hnyangx naaiv, mbuo lorz deix ziangh hoc hnangv naaiv mingh manc-manc nziaauc nziaauc nor, haiz mbuo nyei gorngv nqorngv-famv haiz heng nyei, liuz mbuo buatc ziex nyungc, buatc nzueic nyei yaauc nyei oc. Yie se maaih norm ziangh hoc longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo mingh gau aengx buatc, duqv buatc ziex nyungc nyei, buatc mbing, mbing faix nyei, nzueic nyei, mv baac gamh nziex deix nyei, yiem wuov ndiev koiv oc. Aengx duqv mingh faaux deix mbong, yangh deix jauv, saaux nziaaux la'haaix, buatc nyungc-nyungc se longx haic, Tin-Hungh zeix daaih oc. Liuz cuotv liuz naaiv nor, mbuo ganh nzuonx daaih haiz laengz zingh Tin-Hungh hnangv liuz, aengx haiz mbuo nyei sin aengx gauh nzuonx daaih aengx maaih qaqv zoux jienv gong hnangv naaic. Yie nyei se hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh camv. Laengz zingh naaic. Juangc jienv, mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx mbuo i buo laanh jiu tong jiex daaih. Hnangv nor yie ganh nyei buonv-sin nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jiex daaih. Yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie duqv yiem naaiv, ih jaax naaiv jiex maiv zoux haaix nyungc oc, mv baac duqv yietc norm qangx juangc jienv wuov jiu-baang, juangc jienv norm hoqc hiuv taux cai-doix nyei jauv. Hnangv naaic duqv Za'fin fin-saeng dorh jienv njaaux Ziouv nyei waac yiem dongh wuov leiz-baaix luoqc wuov hnoi yie mbuo duqv hoqc taux cai-doix nyei jauv hnangv naaic nor. Liuz jiex daaih nor, yie mbuo yaac fih hnangv nyei, yie mbuo nyei gong ih zanc naaiv maiv nangc zoux haaix nyungc oc, jiex mingh jiex daaih hnangv. Mbuo yaac maiv zoux haaix nyungc, mv baac hnangv gorngv hnoi zanc laaix ga'nyiec laaix se jorm nyei. Hnangv nor yie mbuo nyei deic-bung se hnangv laaic, hiuv duqv baav bung maengx se hnangv haaix nor. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx jienv jiex daaih liuz, aengx nzipc jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh oc, nzipc jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh. Mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv, yie tov juix ziangh hoc bun naaic. Tov juix ziangh hoc bun naaic oc. Laengz zingh fu-sux fin-saeng. Aengx taux yie oc, norm ziangh hoc yie aengx oix daaih gorngv yietc diuh gouv ih muonz. Gouv nangv nyei oc. Norm gouv nyei mbuox se heuc Fu'jueiv Dorn Gamh Nziex Gaengv. Mv hiuv duqv haaix norm guoqv nyei gaengv hnangv haaix nor heuc, mv baac yiem Taiv-Guoqv heuc, mbuo nyei gaengv nor heuc opv opv hnangv naaiv. Fih hnangv nyei fai fin-saeng aac? Fih hnangv deix oc. Opv opv hnangv naaiv oc. Maaih dauh fu'jueiv dorn oc, ninh nyei mbuox heuc Pitv. Dauh fu'jueiv dorn nor ninh ziangh horngh nyei, ninh maaih njien-youh nyei muangx waac, muangx die diex maac nyei waac nyei liuz, mv baac ninh za'gengh gamh nziex gaengv haic. Ninh gamh nziex haic weic zuqc yietv ninh haiz qiex hnangv, ninh ziouc sin jin nzengc mi'aqv. Liuz gorngv buatc gaengv fatv deix nor ninh tiux mingh go haic. Ninh hnangv naaic gamh nziex. Mv baac maaih norm hnoi nor ninh maa heuc ninh, Pitv aac, mingh bieqc huingx, bieqc lai-deic, mingh nqaeqv deix lai bun maa nor. Ninh ziouc muangx maa nyei waac, ninh ziouc bieqc huingx mingh, nanv jienv jui, nanv jienv saa mingh nqaeqv lai. Liuz ninh nyei hnyouv ziouc hnamv jienv gorngv, O, ih hnoi nor yie daaih nqaeqv lai hnangv, yie mv oix buatc gaengv nor. Mv baac ninh hnamv gaengv ziangx, maaih dauh gaengv nor heuc opv opv nor cuotv daaih liuz, ninh gamh nziex gorx sin jin, ninh aengx tiux, mv baac ninh ndiqv zuqc ndiangx-gorn ndorpc mingh liuz, ninh nyei sin naaic hlopv nzengc mingh. Liuz diex hnoi oc, maaih dauh ninh nyei baeqc ong daaih ninh nyei biauv nziaauc. Dauh baeqc ong hiuv duqv gorngv Pitv nor gamh nziex gaengv. Liuz naaiv dauh baeqc ong ziouc, ninh sienx Ziouv nyei mienh oc, ninh ziouc mbuox Pitv gorngv, Pitv aah, maaih dauh mienh yiem Ging-Sou mv baac gamh nziex nyei, ninh nyei mbuox heuc Ndaawitv. Ninh mv baac gamh nziex, ninh nyei gamh nziex se mv zeiz gaengv, mv baac benx maaih dauh domh mienh. Dauh Ndaawitv oix zuqc mingh mborqv jaax caux dauh domh mienh heuc Go^li^atc. Liuz Mv baac liuz pi zuqc naaic daaih baeqc ong gorngv hnangv naaic nor, Ndaawitv maaih gamh nziex nyei fai? Ninh baeqc ong ziouc gorngv, Ndaawitv mv baac gamh nziex Go^li^atc nyei, mv baac ninh hiuv duqv yietc nyungc dongh ninh hiuv duqv yietc nyungc dongh gauh hingh jiex mv deix gamh nziex nyei jauv se ninh maaih Tin-Hungh. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc duqv nzengc. Liuz nqa'haav hnoi dauh baeqc ong aengx heuc Pitv, Pitv aac, aengx mingh se mingh gaax gu'nyuoz fingx, mingh gaeqv lai bun maa. Pitv ziouc aengx dau gorngv, Aeqv, hnangv naaic naaic ninh mingh maah, aengx seix mingh mangc gaax. Liuz ninh bieqc mingh taux ninh nyei hnyouv ziouc hnamv ninh ganh daux gaux, ninh gorngv, gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh caux ninh yiem nor, tov ih hnoi ninh mv dungx bun gaengv biu faaux bieqc ninh nyei hmien ngaatc ninh daic. Ninh hnangv naaic hnamv, aengx hnangv naaic daux gaux. Liuz ninh bieqc mingh yangh jauv maanc-maanc nyei liuz, ninh aengx, dauh gaengv ziouc aengx heuc aqv, Opv, opv. Aengx heuc ninh aengx biu cuotv daaih, mv baac ninh yiem dingc nyei. Liuz dauh gaengv ziouc maanc-maanc tiux jiex ndaangc ninh mingh, mv buatc mi'aqv, laaih mi'aqv. Norm gouv se ndongc naaiv hnangv. Mv baac norm gouv se bun Pitv hiuv duqv gorngv fai bun mbuo orqc, mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv, maaih deix ziangh hoc mbuo nyei gamh nziex naaic mbuo hlo jiex ndaangc mingh. Mbuo kungx hnamv hnangv mbuo nyei gamh nziex, mbuo haih hnamv hnangv, mv baac zien-zien nor za'gengh nor faix nyei, yaac maaih nyei hnangv naaic. Mbuo nyei gamh nziex se yiem mbuo ganh hnamv cuotv daaih orqc. Hnangv naaic nor gunv bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc maaih daamv hlo nyei wuov nyungc, mbuo mv haih gamh nziex nyungc wuov. Liuz maaih deix ziangh hoc orqc, mbuo nyei sic naaic hnangv wuov dauh gaengv nor faix nyei, kungx heuc opv opv hnangv naaic hnangv, mv baac zien-zien naaic ninh mv maaih haaix nyungc. Hnangv naaiv ninh norm gouv se hnangv naaiv nzaaux mbuo. Laengz zingh camv oc, fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh naaiv dorh naaiv gouv daaih bun mbuo mangc taux, mbuo mangc taux maaih deix baav laaix maaih ziangh hoc laaix mbuo laaic duqv mbuo gamh nziex, gamh nziex nyei ga'naaiv laaic duqv ninh za'gengh hlo, mv baac weic laaix mbuo kungx muangx hnangv, mbuo yaac gamh nziex mi'aqv. Mv baac yaac fih hnangv nyei maaih eix leiz longx gau njaaux taux mbuo orqc. Hnangv nor, nzipc jienv ziangh hoc mingh orqc, mbuo juangc jienv norm mbenc hnyouv, mbuo juangc jienv norm muangx Ziouv nyei waac. Hnangv nor tov jiu ziangh hoc bun wuov Guei Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih caux jienv juangc jienv hoqc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fu-sux fin-saeng bun qangx bun ziangh hoc oc. Liuz aqv, tov ndaangc mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nor, tov fin-saeng kaeqv oc, tengx wuov zorqv gauh goiv faaux oc. Aengx yietc nzunc oc, tov zorqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih yaac zimh mangc fai gan jienv yie mbuo mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Liuz ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Hnangv a'jang fu-sux fin-saeng gorngv nor oc, naaiv norm hlaax se benx hmz hlaax yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor, ninh mbuo zorqv norm hlaax fai lengc jeiv nyei zorqv da'nyeic norm leiz-baaix oc, daaih benx wuov tongx nimc diex maac nyei hnoi fai Ang-gitv waac se gorngv taux Mother's Day wuov oc. Liuz nor ih hnoi fai ih muonz oc, yie oix juangc jienv mienh muoz-doic mangc njiec norm hoc-dauh gorngv taux tongx nimc diex maac. Ging-Sou se yiem wuov E^fe^so Sou oc, E^fe^so Sou 6 zaang 1 mingh taux 3 yiemc oc. E^fe^so Sou 6 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Sou pin se yiem wuov 1732 oc. Sou pin yiem wuov 1732. Yie gengh haiz longx hnyouv haic oc, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun qangx yie ih muonz duqv daaih caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou waac. Liuz ih muonz yie oix juangc jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hoqc yietc norm hoc-dauh gorngv taux kuinx mienh lunx mienh oix zuqc tongx nimc diex maac. Liuz aqv, mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem ih muonz nor, mbuo zorqv mbuo nyei Ging-Sou daaih fai mbuo mv maaih Ging-Sou nor, mbuo yaac juangc jienv muangx oc. Liuz yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Yiem naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 1 mingh lorz 3 yiemc. 1 yiemc hnangv naaiv gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. 2, oix zuqc tongx nipc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv suonc siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Liuz ndaangc mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, liuz mbuo tov mbuo nyei Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih hoqc duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac oc. Liuz mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. O Ziouv lungh zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih longx haic bun taux yie mbuo. Lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo aengx duqv maaih qangx, maaih ziangh hoc cuotv yiem naaiv dienx taaih, weic juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, weic juangc jienv jiu tong, yaac juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 1 mingh lorz 3 yiemc. Ziouv aac, ih muonz yie zueiz jienv naaiv benx meih nyei maaih mienh, zunh meih nyei doz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux yie dongh yiem. Tov Ziouv ganh ceix cong-mengh bun yie, bun yie haih gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh. Liuz tov Ziouv ganh bun muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc meih nyei waac. Tov meih ganh benx domh fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo bieqc hnyouv taux meih nyei waac, weic bun yie mbuo haih dorh daaih longc yie mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim yietc hnoi yietc hnoi hlo jienv faaux, yietc hnoi yietc hnoi zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Tov juix ziangh hoc yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac, bun Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz aqv, mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux weic haaix diuc tongx nipc diex maac oc. Weic haaix diuc tongx nipc diex maac. Liuz aqv, mbuo hoqc nyei ih muonz se maaih i ginc oc. Da'yietv ginc mbuo gorngv taux gorngv weic haaix diuc mbuo tongx nipc diex maac se weic zuqc naaiv se benx Ziouv nyei lingc oc. Naaiv se benx Ziouv nyei lingc. Yiem 1 yiemc hnangv naaiv gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Se gorngv mbuo benx sienx Giduc nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei 10 diuh leiz-latc. Yie hnamv daaih, se gorngv mbuo doqc jiex Ging-Sou fai aqv, mbuo mv doqc jiex mv baac mbuo yaac zungv haiz mbuo nyei fin-saeng fai haiz ganh dauh fin-saeng zunh doz taux gorngv Ziouv nyei 10 diuh lingc oc. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 1 mingh taux 17 yiemc, caux jienv wuov yiem Nzamc Leiz-Latc 5 zaang 1 mingh lorz 21 yiemc oc. Ziouv nyei lingc se, fai Ziouv nyei leiz-latc se maaih 10 diuh. Liuz aqv, maaih biei diuh se bun taux mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Se da'yietv diuh mingh taux wuov da'feix diuh oc. Liuz aqv, oix zuqc maaih biei diuh oc, maaih biei diuh bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Liuz bun mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux caux ninh, fai hnangv haaix nor caux ninh cingx horpc oc. Liuz aqv, aengx maaih juqv diuh se bun taux baamh mienh caux mbuo baamh mienh. Tongx nipc diex maac se benx yiem wuov da'yietv wuov diuh lingc aqv. Naaiv se benx yiem da'yietv wuov diuh lingc. Liuz benx daauh diuh lingc bun taux mbuo baamh mienh caux baamh mienh. Baulo zorqv naaiv diuh lingc naaiv maiv zeiz gorngv bun yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh muangx. Mv baac Baulo gorngv mengh nyei, ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu. Naaiv se benx yiem wuov, yiem siang-ngaengc waac fai mbuo yiem jienv benx wuov njoux en nyei wuov jaax lungh ndiev mi'aqv oc. Naaiv se Baulo gorngv taux bun sienx Giduc nyei mienh, dongh sienx kaux Ziouv Yesu wuov deix mienh. Mbuo hiuv duqv nyei, leiz-latc bun mbuo baamh mienh zuqc zioux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih ei duqv leiz-latc fai ei duqv zoux duqv nzengc oc, fai ei duqv yietc zungv. Mv baac Giduc ninh laengz zuqc zioux, diqv mbuo, ziouc zuoqc mbuo leiz-ndutv leiz-latc mingh, Weic hnangv naaic ih zanc naaiv mbuo mv zeiz yiem leiz-latc nyei ga'ndiev, mv baac mbuo yiem Ziouv Yesu nyei ga'ndiev oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zuqc kuangx jienv ndiangx, wuov dauh zuqc zioux aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu zuqc ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, mv deix Ging-Sou naaiv se gorngv zuqc taux Ziouv Yesu oc. Naaiv se yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 13 yiemc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Giduc njoux mbuo leih ndutv zuiz, ih zanc mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Gaa^laa^tie Sou oc, da'5 zaang da'1 yiemc. Ih zanc mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, eix leiz se mbuo mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv baac mbuo yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh nyei 10 diuh leiz-latc se yiem wuov siang-ngaengc waac yaac duqv nzamc camv nzunc nyei. Mv baac maaih yietc diuh lingc oc, ih zanc mbuo sienx Giduc nyei mienh mbuo tiuv dorh daaih longc, se da'feix wuov diuh. Da'feix wuov diuh lingc se gorngv taux oix zuqc jangx jienv Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'8 yiemc. Zien-zien nor Dingh Gong Hnoi se gorngv taux yiem Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc naaiv se benx yiem leiz-baaix luoqc wuov norm hnoi. Mbuo Iu-Mienh waac nor se heuc zoux Dingh Gong Hnoi, mv baac Janx nyei waac nor se heuc zoux Sabbath fai Sabbath oc. Ih zanc weic haaix diuc mbuo maiv buoqc zaangc yiem leiz-baaix luoqc wuov norm hnoi, fai Sabbath wuov norm hnoi oc? Sabbath wuov norm hnoi se weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo yaac sienx gorngv se dongh Ziouv Yesu nangh daaih yiem leiz-baaix yietv wuov norm hnoi. Ih zanc mbuo buoqc zaangc naaiv se benx yiem, benx daauh hnoi oc, daauh hnoi yiem wuov yietc norm leiz-baaix. Liuz yaac dongh ih zanc mbuo buoqc zaangc naaiv norm hnoi fai mbuo heuc zoux leiz-baaix hnoi, dongh wuov mbuo buoqc zaangc nyei hnoi naaiv. Weic hnangv naaic, mbuo sienx Giduc nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev mbuo longc naaiv norm hnoi buoqc zaangc Ziouv, weic benx yietc norm jangx-hoc jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih mi'aqv. Liuz aengx daaux nqaang mbuo nzuonx daaih mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou mingh. Tongx nipc diex maac fai aqv taaih ginx diex maac se gauh maaih eix leiz ndo. Mv baac se gorngv mbuo kungx gorngv taux gorngv muangx diex waac nyei waac nor, fai muangx die maa nyei waac nor, hnangv naaic se ninh nyei eix leiz gauh liangv deix, mv baac gauh hungh hec tengx mbuo haih bieqc hnyouv oc. Mbuo zuqc taaih ginx mbuo nyei diex maac. Mbuo hnangv haaix nor haih taaih ginx mbuo nyei diex maac? Se mbuo oix zuqc hnamv diex maac yaac ziux goux ninh mbuo, dongh ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Maaih mienh camv fai dongh mv gaengh sienx nyei mienh oc, nzengc camv ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mbuo sienx Giduc nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, sienx Ziouv nyei mienh naaic se benx maiv hiuv duqv leiz nyei mienh, guangc ong guangc gux, maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei en-zingh. Mv baac mbuo hnamv daaih mangc gaax zeiz nyei fai? Mv zeiz oc. Ging-Sou yaac mv maaih norm dorngx njaaux mbuo gorngv heuc mbuo guangc ong gux fai guangc diex maac. Mv baac mbuo Giduc nyei mienh, mbuo mv zeiz hnangv naaic, mv zeiz hnangv ninh mbuo gorngv. Mv baac mbuo biux mengh mbuo nyei hnamv fai biux mengh mbuo zieqv duqv diex maac fai ong gux nyei en-zingh se hnangv naaiv. Dongh ong gux, diex maac corc ziangh jienv nyei ziangh hoc nor, mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo ziux goux ninh mbuo, mbuo bun nyanc bun hopv, mbuo zoux longx nyei sic bun ninh mbuo. Maiv zeiz taux haaix zanc ong gux fai diex maac maiv yiem fai nzuonx seix mingh nor, mbuo cingx juang ziex ziex nyungc nyei. Ziangh jienv nyei ziangh hoc nor, mbuo mangc mv diev, zoux doqc fai aqv guei nyanc guei hopv ziex ziex nyungc nyei. Naaiv se maiv haih tengx duqv ong gux diex maac. Se gorngv mbuo zoux hnangv naaiv nor se benx zoux hnangv zoux sung nyei leiz, zoux sung leiz hnangv. Weic zuqc jiex seix nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih nyanc duqv, haih hopv duqv. Maiv gunv mbuo zoux ndongc haaix longx mv baac ninh mbuo yaac mv zipv duqv. Mbuo mienh lunx mienh aac, mbuo oix zuqc zieqv duqv diex maac nyei en-zingh. Weic zuqc mbuo za'gengh, fai aqv, weic zuqc mbuo nyei diex maac za'gengh yungz mbuo daaih, dorh mbuo kouv haic. Se gorngv mbuo duqv benx zoux die, zoux die fai zoux maa nyei mienh jiex daaih nor, gorngv taux mv norm kouv-zingh nor, hnamv daaih mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo maiv hnamv ninh mbuo nor, mbuo maiv zoux longx bun ninh mbuo nor, gamh nziex mbuo haih piatv ziangh hoc. Nzauh heix mbuo mv maaih ziangh hoc fai mv maaih qangx biux mengh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei die, bun taux mbuo nyei maa fai mbuo nyei ong-gux oc. Tong nipc taaih ginx diex maac nor, mbuo muangx ninh mbuo nyei waac. Muangx se muangx dongh haaix deix ninh mbuo nyei waac? Se dongh ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux wuov deix, fai aqv njaaux horpc nyei jauv hnangv. Mv baac se gorngv ninh mbuo, mbuo nyei diex maac fai ong-gux oc, njaaux mbuo zoux dorngc, fai aqv ei jienv leiz-fingx dongh mv benx nyei, mv horpc Ging-Sou nyei wuov nor, mbuo mv horpc zuqc muangx, mbuo yaac mv zuqc ei jienv zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Ih zanc mbuo dongh mv horpc nyei jauv, dongh wuov doix-dekc Ging-Sou naaic mbuo mv haih zoux, weic zuqc mbuo oix ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac njaaux mbuo zoux. Wuov nyungc, se gorngv tongx nipc diex maac nor, mbuo duqv haaix nyungc fuqv? Fai aqv, mbuo tongx nipc diex maac naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Se gorngv mbuo tongx nipc diex maac nor, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv yiem da'nyeic yiemc wuov oc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc tongx nipc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Naaiv se benx Ziouv nyei waac laengz jienv daaih bun mbuo yietc zungv sienx Giduc nyei mienh. Mv baac dongh fiev sou wuov zanc nor se laengz jienv bun taux wuov jaax nyei lungh ndiev. Mv baac ih zanc fih hnangv nyei, Ziouv nyei waac mv goiv yienc. Naaiv se benx da'yietv diuh lingc bun taux mbuo baamh mienh caux baamh mienh, yaac benx daauh diuh lingc maaih laengz nyei waac. Ni, mbuo mangc gaax, Ziouv nyei lingc daauh diuh bun taux mbuo baamh mienh zungv heuc mbuo tongx nipc diex maac mi'aqv. Liuz aqv, ganh diuh lingc nor maiv maaih laengz nyei waac. Laengz nyei waac se dongh haaix? Se yiem da'faam yiemc wuov oc. Weic bun mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Naaiv diuh lingc naaiv, Baulo tiuv yietc joux waac se tiuv deic-bung benx baamh gen. Naaiv diuh lingc naaiv se benx Tin-Hungh bun taux ninh nyei baeqc fingx se dongh I^saa^laa^en Mienh. Ndaangc ninh mbuo oix duqv bieqc Ziouv laengz bun ninh mbuo dongh wuov longx haic nyei deic-bung se dongh Gaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv diuh lingc bun mbuo buatc maaih i nyungc fuqv se duqv longx caux ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Naaiv maiv maaih eix leiz gorngv dongh jiex seix nziouv nyei wuov deix mienh lunx naaic, ninh mbuo maiv tongx nipc diex maac. Maiv zeiz hnangv naaic. Eix leiz se tongx, eix leiz se maiv gunv mienh lunx mienh maaih deix yaac jiex seix nziouv nyei, mv baac mv zeiz gorngv weic laaix ninh mbuo mv tongx nipc diex maac oc. Se Ging-Sou mv gorngv taux norm eix leiz. Duqv longx caux ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih camx duqv cuotv nyei. Ih jaax hnoi mbuo mienh lunx mienh oc, ih jaax hnoi mbuo mienh lunx mienh, maaih mienh camv nyei hoic ganh nyei maengc camv haic. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Nyungc zeiv se hnangv naaiv oc. Mienh ganh baqv yangh in daaih hoic ganh nyei maengc nangv. Nzunc baqv nor, baqv mingh baqv daaih nor, mv maaih dorngx baqv. Fai aqv, baqv camv jiex ndaangc nor, yangh in yaac zorqv ninh mbuo nyei maengc. Fai ninh mbuo buov in, buov ndie-diuv, fai nzunc baqv ninh mbuo mborqv jaax, maaih camv nyungc nyei ninh mbuo zoux. Naaiv deix yietc zungv naaiv zoux waaic nyei sic, yietc zungv hoic ganh nyei maengc nangv, zoux hoic ganh nyei sin zaangc zuqc kouv hnangv. Liuz Ging-Sou fiev jienv gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei, meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei, meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Naaiv se yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 mingh taux 17 yiemc oc. Hnangv naaic, mbuo maiv duqv hoic ganh nyei sin zaangc, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc mi'aqv. Eix leiz se mbuo maiv gunv mbuo ganh nyei sin zaangc, mv baac ih zanc naaiv mbuo ziangh se mv zeiz ziangh weic sueih ganh nyei apv eix zoux, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ih zanc mbuo nyei sin zaangc naaiv, mbuo nyei lingh wuonh naaiv mbuo benx Ziouv nyei mi'aqv oc. Weic hnangv naaic mbuo maiv maaih leiz ganh hoic ganh nyei sin zaangc. Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh zoux die fai zoux maa nyei mienh njaaux ninh mbuo ganh nyei dorn-jueiv mingh zoux naaiv deix waaic sic. Mv baac nzunc baav ninh mbuo nyei dorn-jueiv ganh zoux, sueih ganh nyei apv eix zoux, fai sueih ganh nyei hnyouv zoux, fai aqv, nzunc baav ninh mbuo yaac zuotc doic, fai nzunc baav buatc ganh nyei diex maac zoux ninh mbuo yaac zuotc. Ih zanc naaiv maaih mienh zuotc ganh nyei die, zuotc ganh nyei maa nyei oc, weic zuqc ninh mbuo domh mienh zungv ganh zoux jiex ndaangc mi'aqv, maiv maaih nyungc zeiv longx oc. Ei Ging-Sou nyei diex maac nor, se kungx njaaux ei Ging-Sou nyei jauv, njaaux horpc nyei jauv. Longx nyei diex maac se maiv njaaux fu'jueiv mingh zoux waaic. Mv daan mbuo naaic hnangv, zungv corc maiv zoux maiv benx nyei sic bun fu'jueiv zuotc. Eix leiz se ninh mbuo zoux nyungc zeiv longx nyei bun fu'jueiv zuotc. Yie zorqv norm nyungc zeiv daaih tengx mbuo gauh mengh baeqc deix taux ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen oc. Yie ganh nyei m'zing buatc, sienx gorngv mbuo mienh camv nyei dauh baav mbuo yaac zungv duqv buatc, duqv haiz gorngv oc. Maaih camv nyei mienh nduqc mienh fai fu'jueiv, ninh mbuo hnyangx-jeiv yaac mv gaengh gaux. Zengc camv se benx m'jangc dorn, mv baac maaih m'sieqv dorn caux jienv nyei oc. Ninh mbuo maiv muangx ninh mbuo nyei diex maac njaaux nyei waac. Ninh mbuo coqv hoc longc duqv cie daaih fai nor, ninh mbuo coqv hoc haih geh duqv deix cie-ndortc nor, zungv geh mv gaengh liouc oc. Mv baac diex maac heuc ninh mbuo naaiv haaix, Dorn aac, mingh cie nor manc-manc nyei mingh oc. Janx corc maaic youh nyei, mv dungx gamh nziex youh liuc oc. Mv baac ninh mbuo maiv muangx, ziouc oix niouv cie siepv nyei. Liuz maaih deix naaiv haaix, maaih deix nor, ninh mbuo oix longc mengh dauh. Maaih deix nor, yaac oix bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo haih geh cie oc. Mv nyungc mienh nor, mienh gox gorngv heuc zoux benx m'nqorngv heng wuov oc, m'nqorngv heng mienh, niouv cie siepv jiex ndaangc. Liuz aeqv, maaih deix ninh mbuo zong jaax caux ganh dauh, fai maaih deix ninh mbuo ganh ndorpc. Maaih mienh camv nyei ziang naaic jiex seix mi'aqv. Ni, se gorngv ninh mbuo muangx ninh mbuo nyei diex maac nyei waac nor, nzunc baav ninh mbuo mv zuqc buangh sic ndongc naaiv hniev, fai nzunc baav ninh mbuo yaac mv ndortv maengc ndongc naaiv siepv oc. Hnangv naaic, mbuo buatc ninh mbuo laaix maiv muangx diex maac nyei waac, ninh mbuo ziouc hoic ganh nyei maengc nangv mi'aqv. Naaiv yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc. Ging-Sou yaac mv njaaux gorngv heuc mbuo ganh oix zuqc mingh corn sic daaih zorqv ganh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo duqv haiz liuz, hiuv liuz, mbuo zuqc tongx nimc ganh nyei diex maac. Mbuo sienx gorngv, mbuo mienh waac oc, maaih joux waac hnangv naaiv gorngv, Jai gox nor buatc cuqv camv, mienh gox nor buatc sic camv. Hnangv naaic, domh mienh fai mbuo nyei diex maac oc, njaaux mbuo fai kuinx mbuo, mbuo yaac oix zuqc muangx ninh mbuo. Nzunc baav ninh mbuo mv duqv doqc sou, ninh mbuo mv gauh guai mbuo, mv baac ninh mbuo ziangh seix yiem naaiv lungh ndiev ndaauv, ninh mbuo hiuv, nzunc baav ninh mbuo hiuv duqv, hiuv gauh camv mbuo. Liuz dongh ninh mbuo buatc nyei daaih, ninh mbuo njaaux mbuo, dongh wuov deix horpc nyei, longx nyei, ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux nor, mbuo yaac oix zuqc muangx. Mbuo zuqc taaih ginx mbuo nyei diex maac, yaac oix zuqc hnamv ninh mbuo, winh zingh en bun taux ninh mbuo, lengc jeiv bun taux die maa, bun taux ong-gux oc. Naaiv se benx Ziouv nyei lingc oc. Benx Ziouv nyei lingc, mv zeiz benx yie guei sen nyei lingc. Se gorngv benx taux Ziouv nyei lingc, mbuo yietc zungv mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo benx sienx Giduc nyei mienh, fai mbuo benx Giduc mienh oc, benx sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Weic hnangv naaic mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Se gorngv benx lingc nor, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux aqv, mbuo mv haih butv piatv oc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou waac mbuo nzutv zunv deix dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou nyei waac kuinx yie, yaac kuinx meih mbuo yietc zungv mienh lunc mienh. Maiv daan mienh lunc mienh hnangv, mv baac liemh jienv mienh gox yaac fih hnangv nyei. Dongh mbuo corc maaih jienv diex maac wuov deix, Ziouv nyei lingc heuc mbuo oix zuqc taaih fai oix zuqc hnamv mbuo nyei diex maac. Tov Ziouv Singx Lingh oc, zaanx jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo dauh dauh, mbuo zoux dorn zoux sieqv nyei mienh oc, zoux fu'jueiv nyei mienh, bun mbuo zanc-zanc jangx taux die maa nyei en zingh, jangx taux ong-gux nyei en zingh. Mbuo yaac oix zuqc hnamv yaac zoux longx bun ninh mbuo. Hnangv naaic yangh mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh, se gorngv ninh mbuo buatc mbuo benx sienx Giduc nyei mienh naaiv, haih hnamv ong-gux, haih hnamv diex maac, ninh mbuo ziouc zieqv duqv gorngv mbuo se benx zien Giduc nyei mienh aqv. Mbuo maaih benx lengc jeiv aqv, fai ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx sienx Giduc nyei mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic yaac duqv goiv yienc. Ninh mbuo hnamv nyei jauv yaac buatc goiv yienc. Zoux hnangv naaic mbuo ziouc zoux hnangv benx yietc norm dang ziux njang bun taux dongh ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, fai bun taux mbuo nyei doic. Liuz yangh mbuo nyei maengc, mienh ziouc haih ceng Ziouv, liuz bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh wuov Guei Sen fin-saeng dorh jienv, dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo hoqc taux, gorngv taux weic haaix diuc mbuo oix zuqc tongx nipc diex maac hnangv nor. Ziouv nyei waac njaaux duqv mbuo longx nyei. Fin-saeng aac, ih zanc mbuo bun qangx mbuo mangc gaax, yiem Ziouv nyei waac mbuo hoqc fai mbuo zipv duqv nyei se dongh mbuo zipv duqv haaix diuc. Hnangv naaic nor tov bun ziangh hoc, bun ziangh hoc naaic ndaangc oc, bun ziangh hoc naaic ndaangc. Laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc yie ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng dongh dorh mv yiemc Ging-Sou daaih aengx bun mbuo hnamv taux oix zuqc hnangv haaix nor tongx nimc diex maac oc. Yiem yie ganh duqv zipv nyei fai caux yie ganh duqv nyei nor se tongx nimc nyei diex maac nor, yiem yie nyei maengc nor, yie tov zuiz yie mv haih gorngv camv, mv baac yie longc yie nyei maengc gorngv cuotv daaih hnangv naaic hnangv oc. Yie benx fu'jueiv oc, yie mv gaengh duqv benx diex maac, mv baac yie buatc yietc nyungc yiem diex maac nyei maengc se yie hiuv duqv ninh mbuo jiex daaih ndaangc, ninh mbuo duqv seix camv nyungc daaih ndaangc mbuo nor. Maaih ziex nzunc yie ganh oix zuqc dingc hnyouv haaix nyungc nor, yie hiuv duqv yie ganh oix haaix hnangv haaix, mv baac maaih yietc nyungc nor, maaih yietc diuc nor, yie oix seix mingh naaic diex maac mbuo ndaangc, hnangv mbuo zoux hnangv naaiv zoux hnangv wuov nor, horpc nyei fai? Weic zuqc yie hiuv duqv ninh mbuo hiuv nyei, duqv seix jiex nyei, liuz ninh mbuo hiuv duqv liuz ninh mbuo haih bun, haih njaaux mbuo duqv hnangv naaic nor. Mv baac tongx nimc nyei jauv nor, mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc muangx ninh mbuo nzengc. Yie ganh nor, maaih deix ziangh hoc, maaih ziex nzunc ziangh hoc yie ganh caux maa caux die mv duqv hnamv mingh yietc bung jauv, yietc diuh jauv. Yie ganh oix mingh yietc bung nyei, ninh mbuo mv baac oix mingh yietc bung nyei. Mv baac yie yaac tongx nimc gorngv ninh mbuo jiex daaih nyei hnangv naaiv, liuz ninh mbuo hiuv duqv hnangv naaiv. Mv baac yie ganh nyei oix se ganh nyungc nor, yie baac hiuv duqv ninh mbuo hnangv naaic nyei, mv baac yie ganh oix hnangv naaiv nyei. Hnangv naaiv nor yie ganh mv baac ginv nyei hnangv naaic. Mv baac yie mv duqv nzaeng caux ninh mbuo gorngv mbuo nyei dorngc fai mbuo nyei horpc fai hnangv haaix. Mv baac mbuo ganh hiuv gorngv, yie ganh hiuv gorngv ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo nyei mv baac horpc nyei, mv baac yie oix seix hnangv naaiv hnangv naaic. Maaih ziex nzunc hnangv naaic orqc. Aengx benx ih zanc yie mv gaengh, aengx benx fu'jueiv orqc. Maaih yietc diuc, maaih ziex waac nor, yie gorngv mbuox jiex die caux maa, Maa aac, die aac, mbuo oix zuqc zoux longx nyei, weic zuqc yie sienx gorngv domh mienh zoux longx nyei nor, deix fuqv nor njiec taux fu'jueiv caux mbuo ganh. Hnangv naaic nor, maaih ziex nzunc yie hnangv naaic gorngv mbuox ninh mbuo liuz, yie aengx sienx gorngv haaix norm hnoi yie duqv benx diex maac nor, yie mv baac oix zuqc zoux longx nyei, zoux hnangv Ging-Sou gorngv nor, liuz mbuo nyei mv deix longx nyei jauv fuqv benx fuqv njiec taux mbuo nyei fu'jueiv. Yietc douc jiex yietc doic nor fai, yietc doic jiex yietc doic nyei hnangv naaic. Yie za'gengh hnamv hnangv naaic, za'gengh zien mbuo buatc camv mienh hnangv naaic orqc. Liuz aengx yie benx fu'jueiv nor, mbuo haih daux gaux weic diex maac mbuo. Haaix zanc mbuo Yie ganh gorngv waac caux diex maac mbuo nor, ninh mbuo kungx gorngv, naaiv aac, dangh maa dangh ninh mbuo tengx daux gaux weic mbuo oc. Mv baac yie aengx gorngv nzuonx mbuox ninh mbuo gorngv yie mv baac daux gaux weic mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo nyei daux gaux waac nor, mv zeiz gorngv maa daux gaux weic fu'jueiv hnangv, fu'jueiv mv baac haih daux gaux weic maa, weic die, weic ninh mbuo buonv-sin, weic ninh mbuo nyei qaqv, weic ninh mbuo nyei ziex nyungc gong yiem ninh mbuo nza'hmien. Mbuo aengx duqv yiem taux jaax nor, yie mbuo ganh zoux gong yiem yietc norm dorngx nor, mbuo mv duqv buatc hmien nor, daux gaux nyei waac naaiv za'gengh longc jienv haic yiem yie mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaic, yie nyei se ih muonz duqv zipv nyei yaac aengx zorqv nyei maengc gorngv cuotv daaih se hnangv naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh. Borqv jienv mingh mbuo tov juix ziangh hoc bun Kaeqv Fuqv fin-saeng, bun Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv deix taux dongh wuov fin-saeng zipv duqv nyei. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc, Fu Sun Saeng, yaac laengz zingh ndau wuov Guei Sen duqv dorngx nyiemc Ging-Sou daaih. Ninh gorngv taux ndau wuov fu'jueiv tongx nimc diex maac, mv deix ih ziangh hnoi se benx janx-zei deic-bung oc, maaih norm hnoi se longx haic. Hnangv gorngv benx domh mienh nyei hnoi fai benx maa nyei hnoi fai oc, yie mbuo Taiv deic baac maaih nyei. Da'faanh baav fu'jueiv nor, taux norm hnoi nor tongx nimc diex maac haic oc, tongx nimc diex maac haic. Cuotv liuz norm hnoi nor mv nangc maaih mi'aqv. Ninh naaiv fin-saeng gorngv yiemc Ging-Sou ninh jangx zuqc yie, yie corc jangx duqv nyei ndau wuov, yie duqv doqc taux ndau wuov I-Buonv nyei gouv. I-Buonv nyei gouv, ninh mbuo fiqv diuh gouv naaiv, ninh mbuo gorngv maaih dauh die, maaih dauh die oc, caux jienv ninh nyei dorn. Ninh naaiv ninh nyei maa fai ninh nyei gux naaic gox haic aqv nor, mv haih zoux hnyouv nor, ndau wuov ninh mbuo zorqv norm jui daaih hlo nyei, zorqv gux daaih dapv jienv norm jui. Ninh dorn zorqv ninh maa fai ninh fun yietc gux dapv dapv jienv norm jui. Naaiv nyiex jienv mingh ndiev lomc, guangc ndiev lomc oc. Guangc ndiev lomc, naaiv heuc jienv ninh dorn mingh guangc ndiev lomc. Mingh taux ndiev lomc nor, za'naaic guangc ninh gux jienv ndiev lomc liuz naaiv, ndau wuov aengx zorqv norm jui yaac guangc jienv ndiev lomc. Ninh dorn gorngv, Ov, die aac, meih zuqc dorh jienv jui nzuonx naaiv nor. Dorn gorngv, Ov, jui naaic guangc naaic lorqc, mv zuqc dorh nzuonx lorqc. Ov, die aac, da'hnoi meih gox yie aengx nyiex meih daaih naaiv, yie zorqv norm jui nyiex meih daaih naaiv. Haiz ninh die haiz ninh nyei dorn hnangv nor nor gorngv, Ov, da'hnoi ninh nyei dorn aengx zorqv norm jui daaih nyiex jienv yie, guangc jienv naaiv lomc nor, yie hnangv nor haih yiem ni nor. Ninh za'naaic aengx zorqv ninh nyei maa dapv jienv jui, ninh mbuo nyiex jienv gux nzuonx aqv, aengx nyiex jienv gux nzuonx daaih. Yie doqc liuz norm gouv naaiv, yie haiz yietc nyungc buatc hnangv gorngv la'guaih gorngv nyei gouv mv baac benx zien nyei, benx zien nyei oc. Weic zuqc mbuo zoux haaix nyungc nor, da'hnoi mbuo fu'jueiv daaih zoux nyungc bun mbuo. Naaiv yietc norm fuqv dongh Ging-Sou gorngv nyei daaih taux mbuo nyei maengc, naaiv fuqv daaih taux mbuo nyei maengc oc. Liuz naaiv naaiv benx ndau wuov aengx yietc norm se siang-siang naaiv, dongh a'hnoi naaiv, wuov yie mbuo nyei Janx-Miuh nyei dienx taaih oc. Ih zanc yie mbuo se oix longc dauh baav ndau wuov Janx-Miuh nyei mienh muoz daaih zoux Janx-Miuh nyei dienx taaih naaiv. Maaih dauh fin-saeng, maaih dauh fin-saeng, Janx-Miuh fin-saeng ninh daaih, ninh daaih caux yie jiu tong nor, ninh mv baac hnamv daaih oix mangc gaax Ziouv dorh nor haih zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv dienx taaih, Janx-Miuh nyei dienx taaih nor oc. Liuz naaiv duqv caux ninh gorngv, naaiv yie caux ninh naaic waac camv nyei oc, naaic waac naaic ga'naaiv hnangv nor doqc sou hnangv nor benx hnangv nor yiem hnangv nor daaih la'haaix ninh gorngv, o, gorngv mingh gorngv daaih ninh gorngv ninh maaih ninh nyei die naaic nungc biei dauh auv. Ninh ndau wuov ninh nyei die naaic nungc biei dauh auv, ninh se benx da'yietv wuov dauh nyei maa nyei dorn oc. Naaiv ninh benx da'nyeic wuov dauh dorn, da'yietv wuov se benx sieqv oc. Ninh maaih dauh dorc liuz nor nqa'haav ninh maaih muoc nyei. Liuz nor ninh mv baac benx dauh dorn. Ninh gorngv ninh die nungc biei dauh auv. Liuz nor ndau wuov ninh ndau wuov ninh maa yaac guangc jienv ninh faix-faix ziangh hoc oc, faix-faix ziangh hoc ninh maa yaac guangc jienv ninh mingh dorh i torngx nqox mi'aqv. Liuz aengx nzuonx daaih lorz ninh, aengx nzuonx daaih lorz ninh. Nor ndau wuov ninh nyei hmuangv doic naaic hnangv gorngv die maa naaic camv gorngv mv hiuv duqv hnangv nor nyei. Mv baac hiuv duqv haaix dauh tongx nimc wuov dauh, dauh tongx nimc wuov dauh ninh mv hiuv duqv nyei. Ninh gorngv ninh maaih maa camv, maaih die liuz dauh, mv baac maaih maa camv. Liuz nor ndau wuov ninh nyei zien maa se mv duqv dorh ninh, faix-faix nyei guangc jienv ninh mingh. Naaiv ih zanc nor se dorng jaax i torngx liuz aqv. Liuz nor mv maaih ndau wuov hnangv gorngv caux ninh nyei bung nyei ndau wuov jangc dorn i torngx naaic se maaih fu'jueiv nyei, mv baac mv mangc ninh. Hnangv gorngv ninh mbuo mv sienx Ziouv nor mv dorh ninh fai mv mangc ninh, ninh gox nor ninh aengx nzuonx daaih lorz wuov dauh dorn, lorz wuov dauh dorn daaih. Ninh gorngv benx zuqc ninh se maaih sienx Ziouv, ninh hnamv Ziouv nor ninh daaih mv guangc ninh maa, ninh maa daaih nqaang nzuonx ninh daaih zuqc dorh ninh maa nyei. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv jienv ninh mv baac ninh gorngv ninh haiz mun hnyouv nyei, mv baac mv gorngv haiz domh mienh mv duqv dorh mbuo hlo daaih, mv duqv yungz mbuo hlo daaih, guangc jienv mbuo faix-faix nyei mingh, mbuo haiz mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc maa ziangh hoc maa yaac mv caux mbuo yiem, mv dorh mbuo, mbuo haiz hnyouv mun gorngv, mv baac ih zanc maa, mbuo maaih fu'jueiv aqv, ninh maaih i dauh, ninh maaih i dauh fu'jueiv, ninh dorng jaax duqv maaih dauh fu'jueiv, ninh wuov, ninh maa nzuonx daaih lorz ninh, naaiv haiz mbuo ganh yaac hnangv gorngv ndau wuov maaih Ziouv nyei hnamv, sienx jienv Ziouv, Ging-Sou yaac njaaux jienv oix zuqc tongx nimc diex maac, mv haih guangc diex maac. Mv gorngv diex maac maiv yungz mbuo hlo daaih mv baac nor, ninh ziouc gorngv, O, yie gorngv mbuox ninh nor longx haic, naaiv se horpc nyei, naaiv se horpc nyei. Nor ninh gorngv ninh haih, ninh naaic gaax yie oix zuqc hnangv haaix nor, weic zuqc ndau ninh, se gorngv ninh zoux gong yiem naaiv nor, ninh oix zuqc njiec deix yiem naaiv mungv, yiem naaiv zinh maaic mungv zoux Ziouv nyei gong, yiem naaiv nitv fatv dienx taaih, weic zuqc ninh biauv naaic yietv jiex mbong go nyei oc, 100 lengh norm dongc nyei, 100 lengh norm la'bieiv-mbaengx leiz naaiv sienx lorh, leiz naaiv zinh maaic. Ninh mv haih daaih nzuonx, daaih nzuonx ninh gorngv, O, haaix nor nor benx zuqc yietc nyungc naaiv se kouv nyei. Nor heuc ninh daux gaux jienv mangc gaax hnangv haaix nor. Mv baac yietc nyungc yie buatc ninh se ninh hnamv Ziouv, ninh hnamv domh mienh. Yie hiuv duqv gorngv zeiz nyei, haaix dauh hnamv Ziouv Yesu, haaix dauh yaac tongx nimc domh mienh. Se gorngv meih mv tongx nimc, meih mv haih tongx nimc domh mienh weic zuqc meih mv haih hnamv Ziouv. Se gorngv meih maaih hnamv Ziouv, meih maaih Ziouv nyei hnamv yiem jienv meih hnyouv, maaih Ging-Sou yiem jienv meih hnyouv nor, tongx nimc domh mienh nyei hnyouv naaic, ninh daaih maaih nyei, mv haih bungx ndortv. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu fai Ziouv nyei hnamv naaic benx yietc nyungc dongh tiuv mbuo nyei maengc, mbuo haih dorh mbuo haih mingh tongx nimc domh mienh. Mv gorngv domh mienh mv hnamv mbuo, mv duqv dorh mbuo hlo daaih, mv baac haaix nor mv baac mbuo gorngv benx ndau wuov ninh nyei nziaamv-saqv, mbuo domh mienh mbuo daaih mv haih guangc oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, nor mbuo cingx daaih oix zuqc tongx nimc domh mienh. Nor se laengz zingh ndau wuov ih muonz nyei Ging-Sou yaac dongh ndau wuov duqv haiz saeng gorngv 10 diuh lingc nyei jauv haiz za'gengh buatc longx haic. Yietc zungv se mbuo zoux nyei se fuqv ganh dauh nqaang nzuonx daaih bun mbuo, bun mbuo mv nungx nyiex jienv mbuo nyei maa mingh guangc ndiev lomc liuz nor guangc jienv jui ndiev oc. Dorn aengx dorh jienv jui nzuonx daaih aengx nyiex mbuo mingh ndiev lomc aqv. Mbuo mv oix yiem ndiev lomc, mbuo mv nungx hnangv nor zoux, mbuo dorn mv zoux naaic bun mbuo. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Kaeqv Fuqv Saeng fih hnangv nyei, dongh ninh dorh daaih maaih ziex nyungc nyei bun mbuo taux buatc taux. Hnangv nor yie ganh nor yie yaac laengz zingh Guei Sen fin-saeng dorh naaiv kang Ging-Sou daaih bun mbuo hoqc taux liuz yiem yie ganh yiem naaiv norm ziangh hoc zipv duqv nyei se yie jangx zuqc yietc kang wuov fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac laaic maiv zeiz ei dongh wuov maiv sienx nyei, dongh mbuo gorngv zuoqv diex maac daic mingh cingx daaih juangx fai dongh wuov maiv sienx nyei mienh laaic luonx hnangv laaic nor zoux. Fai maaih deix baav laaic mbuo die mbuo maa ziangh jienv mv baac mbuo yiem seix zaangc laaic mbuo hnangv maiv hnamv taux die maa. Mbuo zoux nyei sic laaic maiv gaengh biux mengh duqv laaic mbuo gorngv mbuo tongx nimc diex maac wuov. Deix baav diex maac mbuo njaaux nyei waac fai maaih ziex nyungc nyei ninh mbuo njaaux taux mbuo, mbuo yaac maiv muangx wuov, longx yaac maiv muangx, ciouv yaac maiv muangx hnangv laaic nor, benx zoux daaih bun mbuo laaic mbuo maiv tongx nimc mbuo nyei diex maac hnangv laaic nor. Yie nyei zipv duqv nyei se yiem laaic bun taux dongh wuov yie ganh laaic oix zuqc tongx nimc diex maac, dongh wuov diex maac corc ziangh jienv ninh mbuo maaih qaqv, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc muangx waac dongh wuov diex maac njaaux longx nyei jauv hnangv laaic nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh wuov Guei Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac za'gengh longx haic daaih bun taux mbuo oc. Fin-saeng aac, ih zanc mbuo doqc deix mienh muoz-doic nyei fienx fai? Duqv nyei oc, duqv nyei. Mbuo doqc deix mienh muoz-doic nyei fienx aqv. Dauh nor waac yiem ga'ndiev doqc faaux orqc. Dauh nor waac mangc gaax heuc Hungh Bei fin-saeng ganh doqc oc. O, yie nyei zungv faix haic oc, fin-saeng aac. Tov Guei Sen fin-saeng tengx jienv doqc oc. Guei Sen fin-saeng tengx doqc gaax. Duqv nyei oc. Ninh nyei mbuox heuc zoux wuov Bienh Wuonh Cien nor. Ninh gorngv, Laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh cuotv dienx taaih. Tov Ziouv ceix hnyouv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv zoux dienx taaih oc. O, laengz zingh dauh gorx, orn mbuo hnyouv. Daaih naaiv ndau wuov Ndie-Sai oc, Maaih Natv Ndie-Sai. Doqc oc, se naaiv. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. O, laengz zingh, laengz zingh dauh baeqv oc, ninh orn mbuo hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Taiv deic nyei Ndie-Sai. Saauv gaax daaih bun mbu'ziex norm mba'nziu meih. Bun 10 lengh norm oc, fin-saeng aac. Naaiv ninh heuc kaeqv, kaeqv hingv nor, kaeqv, bungx kaeqv nor fai? Bungx zeiz nyei, bungx kaeqv oc. Aengx bun biangh caux jienv, fapv jienv mbu'ndongx, fapv jienv wuov mba'nziu nyei. Biangh mv baac maaih jienv mba'nziu caux jienv daaih. Yangh daaih dauh baav ndau wuov gox fai ninh mbuo hnangv mborqv nzaangc nor, ninh bun buoz-ndoqv nyeiz daaih nor, yie mbuo mv buatc, se gorngv bun biangh daaih ninh mbuo buatc nyei oc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh Dauh Yienh oc, se naaiv. Dauh Yienh, laengz zingh oc, Dauh Yienh zanc-zanc tengx jienv mangc dienx taaih. Ninh gorngv, Longx haic duqv buangh meih mbuo yietc zungv. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix en bun mbuo yietc zungv camv-camv nyei. Yaac laengz zingh Giduc Yesu caux mbuo yiem. O, laengz zingh, zingh Dauh Yienh camv. Tov Ziouv caux dongh yiem oc. O, naaiv dauh baeqv oc, Jiem Fin Li ninh gorngv, Laengz zingh camv oc, fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. O, ninh bun jienv mba'nziu daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh baeqv camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dongh naaiv Dorh Liuz Lakv oc. O, Dorh Liuz Lakv. Zorqv yieqv oc, Dorh Liuz Lakv aac, ninh gorngv, Zorqv yieqv biei dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun mbuo, bun dauh dauh oc. Laengz zingh, laengz zingh Dorh Liuz Lakv camv oc. Mv dauh naaiv yaac Aa Li Latv oc, benx Janx-Taiv mienh, ninh fiev Janx-Taiv nzaangc, ninh gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh, yaac ih muonz duqv daaih buatc mbuo cuotv siang yiem naaiv dienx taaih oc. Ninh gorngv buatc hnangv gorngv mbuo nyei laih naaiv. Ninh gorngv hnangv daaih ninh benx yietc dauh muoc, dongh benx siang nyei mv bei, yie haaix norm mungv mv bei mbuox deix oc. Se gorngv cingx jangx ninh fiev daaih lorqc, hnangv daaih caux yiem naaiv mbuox deix yie mbuo. Aengx caux ndau wuov dauh oc, ndau wuov Bienh Zanh Horc oc, Zanh Horc fin-saeng, ninh gorngv laengz zingh camv oc, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx dauh maaih dauh heuc hnangv naaiv bei aqv. Ninh nyei mbuox heuc zoux Meix oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun taux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv dienx taaih caux jienv yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei yiem Ziouv Giduc oc. O, laengz zingh, laengz zingh camv. Zoux dorc Meix bei lorqc. Aengx caux dauh ga'naaiv Nyaanh. Dangc Yauh Nyaanh nor. Yauh Nyaanh. Tov Ziouv tipv qaqv caux cong-mengh camv-camv nyei bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh dongh wuov, maaih deix bun mba'nziu bun biangh daaih camv laanh nyei oc, bun biangh haaix daaih camv laanh nyei. Dauh Am Porn Sinx Fungv, dongh wuov Morc Maaih Natv nyei sieqv yaac yiem naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Caux daaih Lenx Naaiv Waanc yiem naaiv, Lenx Naaiv Waanc nyei Janx-Laauv mienh muoz yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dauh ga'naaiv Mie Janx nor beiv, benx Janx-Laauv mienh beiv lorqc, yiem Janx-Laauv mienh beiv camv daaih nyei naaiv. Dangc Muic Yietv yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh yietc zungv lorqc. Ok. Naaiv nzengc mbuo naaiv oc, fu-sux fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh. Oc, maaih dangh dauh wuov Nyingv Zoih Ka'loh fiev daaih naaiv, Nyingv Zoih Se Fongh. Daaih yiem, o, ninh liemh Maiv Guoqv mbuo lorqc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc. Aengx caux dauh fiev daaih, daaih ga'naaiv nor. Ziouc Wuonh Uv oc. Doqc gaax se. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh. Gengh a'hneiv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Naaiv dauh gorx oc, laengz zingh, laengz zingh gorx. Ninh yiem haaix norm saengv mv bei oc, hiuv duqv nyei saah? Ninh yiem wuov Cao Bằng saengv nyei oc. Ok, laengz zingh Cao Bằng saengv. Aengx caux dauh Yangh Wuonh, Wuonh Hiaang fai? Yangh Wuonh Haengh nor. Naaiv mv dauh zeiz gorx-nzuqv nyei fai, fu-sux fin-saeng? Yie mangc, yie zungv muoqv hlo daaih. Ninh nyei mbuox benx Siang ga'lorqc. Ninh benx wuov, ninh benx wuov Taiv Ndaamv oc, Taiv Ndaamv mv baac ninh dorng jaa caux mbuo mienh. Naaiv se yiem, yie hiuv duqv deix aqv oc, ninh daaih Taiv deic nyei oc. Daaih jiex mingh jiex Taiv deic nyei oc, dongh wuov dauh. Duqv buangh wuov. Ninh gorngv, Tov Ziouv ceix baengh orn nyei fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ninh nyei mbuox se heuc zoux Yangh Wuonh Haengh oc. Ninh benx Janx-Zei mienh mv zeiz? Ninh benx Taiv Ndaamv oc, zeiz nyei Janx-Zei. Janx-Zei, Taiv Ndaamv. Dorng jaa caux mbuo mienh oc. Dorng jaa caux mbuo mienh. Maaih i buoz fu'jueiv. Ih zanc ninh gorngv, haih gorngv mbuo mienh camv gauh lorqc. Ok, laengz zingh Ziouv. Mingh zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh camv haic oc, fin-saeng aac. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Nor se mbuo nzengc mbuo naaiv, se laengz zingh. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo yaac bungx fienx daaih bun jienv yie mbuo yaac tov Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv nor ih zanc mbuo longc diqv dien ziangh hoc daaih daux gaux weic jienv Ziouv nyei waac yaac daux gaux weic jienv mienh muoz-doic mbuo yaac fih hnangv nyei daux gaux weic jienv mbuo nyei doic Wuonh Sen, Wuonh Doz fin-saeng caux jienv Li caux jienv mbuo yietc zungv oc. Fin-saeng, Kaifu fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux weic oc. Hnangv nor fin-saeng yaac jangx jienv daux gaux weic dongh a'jang wuov dauh dorc nyei dorn oc, wuov dauh dongh wuov Wuonh Sen bungx faaux wuov. Fin-saeng Huaax nyei dorn. Wuov dauh dorc Huaax nyei dorn heuc Phan Văn Đồng wuov, mingh faaux ndiangx mingh ndortv jiex daaih zaux zaux-mbung nauv oc, dongh naaiv naaiv. Zaux-mbung nauv, jaaiv yaac nauv, la'saengx mbungx yaac nauv. Liuz dongh wuov kutv gorngc laaix ninh mbungv yaac nqing. Dorh mingh duqv ziex norm ndie-sai aqv oc. Mv baac ih zanc nziex yiem jienv Hà Nội fai mv bei. Mbuo zipv duqv daaih nyei fienx zuqc nyei hnangv laaic nor, muangx ninh gorngv nyei waac hnangv. Yaac fih hnangv nyei tov fin-saeng yaac daux gaux weic jienv yie nyei maa heuc mv fin oc. Ninh yaac fih hnangv nyei butv wuov jaaiv mun, jaaiv mun oc. Hnangv laaic nor, tov fin-saeng daux gaux weic jienv oc. Ok. Cingx jangx daaih nor, Bienh Wuonh Ndongh oc, Bienh Wuonh Ndongh fin-saeng Huaax nyei dorn naaiv se deix zanc buatc jienv fangx naaiv. Cingx jangx duqv caux ndau wuov En oc, En ninh mbuo Mark Sen nyei mienh muoz, duqv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac nor, ninh mbuo dongh dauh dorn naaiv ninh ndortv ndiangx nor, gengh haiz mun kouv haic. Haaix ndie-sai gorngv zuqc paaix ziex nzunc ninh se daaih haih longx fai, mv baac ndie-sai mv laengz gorngv ninh haih nzuonx yangh jauv fai mv haih yangh jauv aqv. Ih zanc weic zuqc ninh gorngv ndau wuov deix daanx diuh mbungv, deix daanx diuh ndau wuov mbungv-daaux ndaauv nyei naaiv, nauv gorngv cueix mingh, maaih norm baav nor ninh gorngv ndau wuov mborqv duqv ba'laqc seix haic ninh muonc nzengc mi'aqv nyungc. Ninh la'saengx mbungv yaac nauv i buo diuh nor, naaiv za'gengh buatc kouv nyei nor, daaih mbuo daux gaux weic. Liuz nor aengx laengz zingh ndau wuov, laengz zingh dauh ndau wuov kuv loc fiev daaih, dauh ndau wuov Fu Linh oc, Stacy oc, hnangv gorngv se jaaux ninh gorngv laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv fu-sux Ziouv. Ga'naaiv nor, maaih qaqv zoux dienx taaih oc. Zoux dienx taaih oc, laengz zingh, zoux dienx taaih. Caux dauh oc, haaix jangx wuov dauh ninh gorngv lorqc, jangx mbuo wuov, Wuonh Haengh, yangh Wuonh Haengh ninh gorngv haaix nor? Ninh gorngv zeiz nyei oc. Naaiv se yie nyei siang-domh mienh mbuox. Mbuo maaih domh mienh mbuox, ih zanc maaih mbuo mienh mbuox. Ih zanc maaih mbuo mienh mbuox oc, weic zuqc longc mienh auv nyei oc. Longc mienh auv, longc mienh mbuox benx mienh nyei, benx mienh nyei ndau wuov laangh lorqc. Mienh laangh, ok. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh wuov, saeng duqv bun qangx daaih mbuo juangc jienv daux gaux weic oc. Lamh lomh yaac daux gaux. Liuz nor mbuo aengx daux gaux dingh aqv oc. Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. mingh nyei Ging-Sou ih muonz duqv orn hnyouv yie mbuo taux tongx nimc domh mienh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc norm fuqv longx haic yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo dauh dauh maaih domh mienh yungz yie mbuo cuotv daaih, yie mbuo horpc zuqc tongx nimc ninh mbuo. Meih Ziouv yaac kuinx yie mbuo haih tongx nimc domh mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, mv daan yie mbuo hnangv, yie mbuo tov daux gaux weic mienh lunx mienh yietc zungv ninh mbuo haih maaih hnyouv hnamv domh mienh yaac tongx nimc domh mienh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gorngv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx fai leih go domh mienh fai nitv fatv fai yaac zeiz, tov bun ninh mbuo maaih hnyouv jangx taux ninh mbuo nyei die, jangx ninh mbuo nyei maa, yaac tongx nimc jiu tong doic bun hnyouv qaqv taux domh mienh. Lengc jeiv nyei domh mienh gox deix, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv nzauh jangx taux ninh mbuo fu'jueiv, jangx taux ninh mbuo nyei fun, nzunc baav fu'jueiv fun fatv leih go, zoux bun ninh mbuo hnyouv namx fai nzauh taux jangx taux haic. Yaac tov bun ninh mbuo nyei fun nyei faqv mbuo fu'jueiv mbuo yietc zungv jangx taux ninh die maa ong-gux mbuo fih hnangv nyei tongx nimc mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se weic zuqc meih Ziouv Tin-Hungh gauh winh meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei fuqv nzuonx daaih bun deix mienh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic yie mbuo nyei dienx taaih nyei mienh muoz yietc zungv lengc jeiv nyei jangx taux Wuonh Doz Fin-Saeng, Wuonh Sen caux jienv Li, ninh mbuo maaih ziex nyungc gong, ziex nyungc jauv baeng jienv ninh mbuo, hiuv duqv ninh mbuo gauh gengh maaih hnyouv oix bieqc naaiv dienx taaih haic, mv baac maaih ziex nyungc baeng jienv jienv haic, ninh mbuo haih duqv daaih. Hnamv daaih nqa'haav hingv ninh mbuo aengx duqv daaih. Jangx taux ninh mbuo, tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo, yaac tengx ninh mbuo, ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hnyouv jorm nyei dienx taaih nyei gong, yaac jangx taux mienh muoz, daux gaux weic mienh muoz fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, aengx jangx taux ndau wuov fu-sux fin-saeng nyei maa, m'fin, dongh ndau wuov benx jaav mun fai yie mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc haaix diuc, mv baac meih Ziouv hiuv nyei. Tov meih Ziouv ganh sung meih Ziouv nyei singx buoz mbuo njiec taux ninh nyei jaaiv, bun ninh haih longx siepv, mv gorngv benx jaan fai benx orv fai benx mbungv fai, meih Ziouv hiuv nzengc. Tov meih Ziouv tengx oc. Tov meih Ziouv bun ninh haih longx siepv, bun ninh norm jaaiv mun nyei baengc haih ndutv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx jangx taux ndau wuov fin-saeng huaax nyei dorn, dongh yie mbuo duqv haiz fienx daaih, haih gorngv ninh ndortv ndiangx za'gengh ndorpc mun haic. Ziouv Tin-Hungh aac, mbungv nauv yaac mbungv waaic, zaux yaac mv haih zoux gong, ih zanc huo yaac mv haiz haaix nyungc la'haaix. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo haiz fienx hnangv nor, yie mbuo za'gengh haiz hiuv duqv gorngv ndie-sai mv baac longc nzengc za'eix, mv baac meih Ziouv ganh maaih hatc maaz, meih Ziouv ganh dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc yaac zeix mienh, wuov dauh Ziouv hiuv duqv nzengc. Tov meih Ziouv tengx jomc fin-saeng fai ndie-sai nyei za'eix, yaac meih Ziouv nyei za'eix zungv haih maaih ndaauv jienv mingh. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih. Yaac ih muonz nyei ziangh hoc yie mbuo yaac duqv dingh njiec aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mbu'qangx cuotv dienx taaih, daaih caux yie mienh jiu tong, yaac gorngv meih nyei Ging-Sou cuotv yiem naaiv. Tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun Guei Sen fin-saeng dorh Ging-Sou daaih caux yie mbuo muangx nyei zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo tov dingh njiec mbuo naaiv, dingh nor leiz-baaix nyei yie mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo dorh jienv yie mbuo mingh oc. Yie mbuo dor-ziec meih hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv camv. Nqa'haav laai naaiv bun deix wuov mba'nziu liuz nor mbuo mi'aqv loh. Mv dauh muoz aengx bun deix mba'nziu daaih camv nyei, saamv zienx, laengz zingh camv oc. Mba'nziu camv nyei, bun laengz zingh camv. Hnangv naaiv bye bye oc. Diex nor leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Mbuo jiu tong dien wuov, mienh muoz, diex nor leiz-baaix nor hnamv daaih maaih wuov, mbuo benx kaeqv mienh bieqc zeiz nyei fai? Maaih kaeqv mienh bieqc oc. Diex nor leiz-baaix maaih kaeqv mienh bieqc. Se gorngv mienh muoz zuov jienv oix buatc taux wuov Mbakv Sen nyei mienh muoz. Mbakv Sen nyei mienh muoz naaic, mienh muoz ninh mbuo nyei benx mbuo nyei mienh muoz mv baac ninh mbuo njiec yiem mbong, yiem wuov jiex mbong njiec naaiv yiem mongv ba'laqc lauh haic, ninh mbuo mienh waac caux mbuo naaic gengh mv fih hnangv, mv baac maaih mienh waac nyei. Mienh waac za'gengh gorngv daaih naaiv haiz mv nangc fih hnangv. Haaix dauh oix muangx wuov Mbakv Sen nyei mienh muoz nyei waac, dongh ih hnoi dongh dauh mbuo daux gaux dauh wuov fin-saeng huaax nyei dorn ndortv ndiangx nyei mv norm jiu-baang dongh deix mienh muoz. Maaih dauh sieqv oix daaih caux mbuo jiu tong nyei naaiv, zuov jienv muangx oc. Mbuo hiuv muangx gaax ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyei waac se hnangv haaix nor diex nor leiz-baaix. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh camv, maaih ziex dauh caux aengx fiev daaih nyei se laengz zingh oc. Caux dauh nor nqa'haav laai lorqc. Dauh Nyaanh, Dangc Yauh Nyaanh, ninh gorngv, lauh haic aqv, mv buangh fin-saeng Lai, Lai Jiem. Hnamv daaih aengx zuov, hnamv daaih mv taux yietc norm hlaax fai ninh daix oc. Ninh nzuonx daaih nor, yie mbuo maaih maanc cingv ninh daaih yiem naaiv mienh lunx mienh maah. Ninh nzunc naaiv ninh mv nangc yiem naaiv mingh longx mienh lorqc, ninh yiem jiex naaiv ganh. Hiuv duqv gorngv mienh muoz jangx taux ninh nyei oc, ih zanc ninh yiem Singapore deic-bung oc, ninh doqc sou fai mingh mangc deix gong nyei hnangv naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Baengh orn oc mienh muoz, jiex naaiv leiz-baaix mbuo zuqc daaih buangh doic. Bye bye. Bye bye oc, bye bye. Bye bye.